Gaga. Sit. Bye-bye. Tiger. Roti. Go. Pablo. Pablito. Pablo. Max. Nikki. Dionico. Tadeo. Lulu. Fuera. Hugi. Chachis. Veneto. Italia. Capi. Capi. Ven. Ven. Siéntate. Muy bien. Otra. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chakai. Chakam. Sagi. Moshe. Wait. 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 Dogs will never take the food unless they get the correct command, which I'm about to give them. Go. Kindai. 옳지. 우리 셋 둘째야. 봐선. 봐선. 옳지. 됐지. 보고 싶지? 자, 보는 사람들이 아빠 중, 혓바람 부르면 안, 먹으면 안 되지. 안 부르면. 자, 밥 먹을까? 알지.